Parolas verso vio la naskic urbo de Esperanto. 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 La lingua estuji. Coroma famili. La Esperanto skipo de la Polar Radio tre core salutas vin gesignoroi en la naucenta dec quina elsendo el Varsovio. La 29 de novembro 2019 Barbara Pietrzak cae Maciej Jaskot proponas en nia programo comence cultur cronican informon. Felietonon priconinda polo, quio estes renoma pola fizikisto Marian Smoluchowski. Ni crome proponas rencontigi cun esperanto activulo en la sveda Malme, Sten Svenonius, cun chiuni antem microfone rencontigis dum la autuna arcones en Poznano. Nia belcifera elsendo audiras en la tago aperta. Antau quiniaroi, la 29 de novembro 2004, Esperanto estis inscribita en la polan liston de la nemateria culturheredajo, danca la pola E-Do-E, cun laboro de quelcai esperanto organizoi cae individuoi. Tio estas la ocaso ne nur memori, sed ancao reliefigi che la motivo estis la agnosco de la rolo de la lingvo ciel la portanto de esperanto culturo. Ni en la redakcio fieras che multain contribuen cirilate dum iardecoi alportis cae alportas nia esperanto redakcio el Varsovio unue en la strukturo de Pola Radio, nun kiel Pola Retradio. Mi samtempe gratulas al croatei esperantistoi, dank al kiui. Croatio estas la dua post Pollando lando, kiu sukcesis enmeti esperanton en la nacian liston de la cultura heredajo, pri kio ni informis en marto nuniare. Ni gratulas al ciui, kiu entreprenis tiu directe in clopodoin en la proprei landoi. Tio estas pasoi, gravei pasoi, ebligontei sekvain penoin ce la gnoscon de Esperanto kai enmeton de gi en la liston de la cultura heredajo de UNESCO. Bonvolu nun auskulti kulturkronikan informon. Dudek unu historiaj lignaj objektoj de la religia arkitekturo en la diocezo de Bielsko-Biała-Żywiec en la suda Pollando, el inter kiuj la plej malnovaj estas dekses deksepjarcentaj formos muzeon ne samlokan. En ili estos organizataj vaste konceptitaj kulturedukaj kaj sciencaj eventoj, kiel ekspozicioj de artverkoj, prelegoj, sciencesploraj konferencoj, artistaj rendevuoj, muzikkoncertoj, laborrenkontoj. Ili ĉiuj estos adresitaj al tre varia publiko: sciencistoj, studentoj, kulturkreantoj, artistoj, muzikistoj kaj unuavice turistoj, pilgrimantoj kaj regionaj loĝantoj, dank' al kio grandiĝos iliaj ŝancoj aktive partopreni la kulturan vivon. Ĉar la diocezo ne disponas pri ekspozicia eduka centro, ĝi utiligos por la planitaj agadoj historiajn lignajn objektojn de la religia kulto, kiuj ne plu plenumas la funkcion de paroĥaj preĝejoj. En kelkaj el ili devas okazi ankoraŭ konservistaj restaŭristaj laboroj. Dank al la virtualaj eblecoj, la nesamloka specifa turisma kultura itinero estos vastigita je 14 historiaj lignaj preĝejoj, kiuj daŭre funkcias kiel paroĥaj objektoj. Plejmulto devenas el la deksepa jarcento. La plej malnova de Sankta Bartolomeo en la loko Poremba Vielka estas dekses jarcenta. Varsovio daurigas la Esperanto elsendon.
La heroo de nia felietono, Marian Smoluchowski, vivis relative mallonge, nur kvardek kvin jarojn. Antaŭ du jaroj ni solenis la centan datrevenon de lia morto. Dum sia intensa vivo, li havis tempon kaj por fari brilan sciencan karieron, kaj li havis tempon por alpismo, por tatrimontara grimpado, skiado, belarto. Marian Smoluchowski do ne nur akiris pozicion de unu el la plej elstaraj fizikistoj, sed eniris historion kiel la aŭtoro de pioniraj pintkonkeroj. La heroo de nia felietono naskiĝis la 20 de majo 1872 en Wartenbüll apud Vieno. Lia patro estis la sekretario en kancelario ĉe la imperiestra kortego de Francisco Josefo. Marian lernis en la prestigia Collegium Theresianum, la plej bona mezgrada lernejo de la Aŭstro-Hungara Monarkio. En la jaro 1885 li studis en la Viena Universitato, kiun li finis kun la distingo sub aspicis imperatoris, kiun rajtis ricevi nur 3 diplomitoj de koncerna jararo, kun distingo fininte ĉiun studetapon kaj siajn doktorigajn disertaciojn brile defendintaj. En Vieno komenciĝis la akademia kariero de Marian Smoluchowski per la posteno de privata docento post pli frua habilitigio. L'etoso de Vieno, che la plei proxima familio formis lian personetson, dank al cio disflovis liei diversei talentui. La patro Wilhelm estis amanta sed tradiciema cae principe observa homo. La patrino Teofila, distinguiganta per musica in presigemo, peris la amon alla tradizio cae alla pola patriotismo. Dank al si li farigis ancau pianisto. Ci rilatan influon havis ieli ancau la fratino Benigna Volska, profesia cantistino cae pianistino. Dum la visitoi cesi en Florenzo, li aldone multan tempon dedicis alla desegno arto cae pentris akvarelaĵojn. La scienza interesigioi de Smoluchowski formigis sub la influo unue de li instruisto pri fisico en Theresianum, Alois Hoefler, pli posta universitata lecianto en Prago cae Vieno, kiu taksis lin kiel sian plej brilan lernanton. Plej signife tamen influis lin Ludwig Boltzmann, unu el la kreintoj de statika fiziko. Tio estas metodo priskribi tre grandajn elementojn. Tiuepoke la koncepto de la atoma materikonstruo estis sole hipotezo, kaj nur dank al tiaj sciencistoj kiel Maxwell, Boltzmann, Einstein kaj Smoluchowski estis konstruitaj fundamentoj por ĉiuflanka verkonformigo de empiria atoma materistrukturo. Sur ĉi tiu plej grava naturscienca malkovro baziĝas ĝis nun fiziko de kondensita materio, kemio, molekula biologio kaj eĉ kvantuma elektroniko kun enormaj aplikoj en informadikaj aranĝaĵoj. Fine de 1885 Smoluchowski forlasis Vienon por dum 3 jaroj viziti la plej famajn eksterlandajn fizikcentrojn. Laŭ de siaj sciencaj vojaĝoj li stagis en laboratorio de Lippmann en Parizo, de Lordo Kelvin en Glasgowo, de Warburg en Berlino. Aparte la estado kaj atmosfero ĉe la Glasgowa Universitato havis influon je Smoluchowski, kies multe ideoi por pliei laboroi creigis giuste citie. Cetera, ocase de la 450 de la Glasgowa Universitato, Smoluchowski recevis en 1901 gian honoran doctor titolon. La akiritan en Vieno lekciraiton Smoluchowski ec practicis en Lvovo, pravigante tion interalie per la ebleco lekcii pol lingve.
Havante 20 jarojn, li fariĝis la eksterordinara profesoro pri teoria fiziko de la Lvova Universitato. Havante 31 jarojn, li ricevis, 1903, la postenon de la ordinita profesoro, tiel fariĝinte la plej juna ĉe tiu ĉi posteno en la tuta Aŭstra-Hungara Imperio. Pli frue li edziĝis al Zofia Baraniecka, la filino de matematik-profesoro de la Jagellona Universitato, kun kiu li havis 2 infanojn. Li estis jam homo formiĝinta laŭ la akademia kaj familia vidpunktoj, evoligante siajn esplorojn en Lvovo ĝis 1903, kiam li transprenis la katedron de la experimenta fiziko ĉe la Jagellona Universitato. Meze de julio 1907 lia kariero atingis apogeon. Li fariĝis rektoro de la Krakova Universitato. Bedaŭrinde ankoraŭ antaŭ la formala transpreno de ĉi tiu funkcio li malsaniĝis je disenterio kaj la 4 de septembro mortis. La pli grandan signifon havas la laboroj de Smolkovski pri kinetika teorio de materio, signifaj por la firmiĝo de la opinio pri ekzisto de fenomenoj reliefigantaj la varman movon de elementoj kaj atomoj, tio estas Brown-movoj, kaj fenomenoj rezultantaj el fluktuado de denseco, kritika irizeco, ciel bluo. Marian Smolkowski estas taksata kiel unu el la plej elstaraj en la monda skalo fizikistoj kaj unu el la plej gravaj polaj kandidatoj por Nobel-premio, kion malebligis lia tro frua morto. Eblas supozi, ke se ne ĝi, ankaŭ Marian Smolkowski ricevus Nobel-premion pro siaj teoriaj laboroj pri koloidoj. La 3 Nobel-premioj en la unua duono de la 20 jarcento estis strikte ligitaj kun atingaĵoj de Smolkowski. Ricevis ilin en 1926 Richard Adolf Sigmondi pri kemio, en 1927 Jean-Baptiste Perrin pri fiziko kaj Theodor Svedberg pri kemio. Absorbita de sciencaj esploroj, Marian Smolkowski flegis ardan ampasion al la montoj. La grimpadon en Alpoj li komencis kiel 15-jarulo, manifestinte ĉirilate sian enorman talenton. Kune kun sia pli aĝa frato Tadeusz, kemiisto, li apartenis al la avanularo de la eŭropaj alpistoj. Marian eniris historion kiel konkerinto de 16 montopintoj, kiel aŭtoro de 24 grimpitineroj. Post la translokiĝo al Lvovo, lia plia pasio fariĝis la skiado. Disponante nur pri ioma tempo, li daŭre grimpis en Tatrimontaro, indikante novajn ski-itinerojn. La signifon de Marian Smolkowski pridokumentas liaj verkoj. Ekde 1970 lian figuron omaĝas la nomo de kratero sur la luno. Finante la renkontiĝon kun tiu elstara fizikisto, ni citu liajn vortojn ĉe la vivofino, kiam demandita de Jung, kiel li ĉe la mortolito ŝvitas pri la egipta vortaro, Smolkowski respondis: mi decidis fini la vortaron, ĉar se mi sukcesos, tio donos al mi grandan plezuron. Kaj se la malsano forprenos min tro rapide, mi sentos satisfakcion, ke dum la tuta vivo mi senaktive perdis nek unu tagon. Tie Pola Retradio parolanta en Esperanto. Autobusoj plorantaj per pluvo veturigas foren pasaĝerojn trans asfalta nigra ĉielo.
con brillantai stelle pluvero e nella urbo vera diluvo fa la sgutoi del cor cai mantelo e la buso floranta per pluvo sur asfalto mi calculas steloin larme tal alarmo discuta ex farmo in trista color blu quasi malhela silco ciela ec cantos color blu autobusoi plorantai per pluvo ciel grandai focoi polarai trana giadas endrem silai pepoi el blovante brulitas nubaron sur iliai tremantai dorsoi neon briloi falas panelon autobusoi plorantai per pluvo havas ege agrablain museloin larme tal alarmo discuta ex farmo en trista color blu quasi malhela silco ciela ec cantos color blu cerebrilos suna focuso quien fugiu mi cum la tristo en eterne pluf plenan existon translocidos mi per la buso larme tal alarmo discuta ex farmo en trista color blu quasi malhela silco ciela ec cantos color blu. Per i autobusoi plorantei per pluvo cantis Jadwiga Dzingielewska. Pola Retradio daurigas la Esperanto sendon. Inter la gaste de la nuniara arcones en 2019 iaro estas ankaŭ Sten Svenonius Svedio kaj mi tre ĝojas vidi vin ĉi tie. Ĉu arcones estas la evento kiu logas vin al Poznano? Ĉiam jes, sed mi havis en pasinta jaro okazon veni pro la studoj, la interlingvistikaj studoj, ĉar min interesas la temo che ju relatas all Esperanto, chefe interlingvistico. Kai en tutte estas bone koni se oni laboras por afero, oni devus bone koni tiun aferon. Ke oni donu korekta en informo in al homo se oni diskutas kun iu. Do estas bone koni kaj kompreni la Esperantan historion, kaj la historion generale de planlingvoj. Esas bone koni la lingvon mem, la litteraturon, kaj pri kulturaj aferoj kiuj rilatas al tio, kaj la triaraj interlingvistikaj studoj just temas pri tiuj aferoj. Ĉu tiuj studoj helpis ankaŭ en via landa aŭ loka agado, en kiu vi aktivas? Absolute, absolute. Fakte antaŭ nelonge iu popolat lernejo petis min paroli pri Esperanto. Kaj mi ricevis du horojn por tio. Estas bone povi prezenti ne nur Esperanton, sed la tutan fenomenon, klarigi la mekanismojn en tio, se oni volas krei kaj vivigi lingvon kio atendas onin kaj kiel oni povas solvi tion. Mi ekzemple komparis Esperanton kun Volapuko, kaj mi havis grandan utilon de tio historio tute por prezenti tion. Tio estas jam tiu ekstera informado, ĉu ne? Do kvazaŭ disvastigo de tiuj informoj, sed ĉu vi ankaŭ estas aktiva esperantisto, movadano? Jes, mi estas prezidanto de la klubo en Malmö. Nia klubo estas de 1906. Ni kolektis dankon amason da kulturaj aferoj dum tio jaroj, ankaŭ bibliotekon, kiu verŝajne havas pli ol 3000 librojn en Esperanto. Kaj oni devas konstati, ke kun apero de la reto, la bezono de lokaj kluboj en tiu organizita formo kiel ili estis ĝis nun, tiu bezono ne plu estas.
estas tre malfacile trovi homoin qui pretas surpreni sur sin tiun taskoin de sekretario, kasisto kaj tieplu. Laŭ mia opinio. Mi opinias ke oni kreu anstataŭe grupojn pli neformalajn, kiu povas koncentriĝi pri lingvo kaj ne havas organizajn taskojn. Tio laŭ mi estas la modelo por la estonteco. Kaj pro tio ni en la klubo nun okupiĝas pri tio transdoni al la arkivejo de Malmö ĉiujn gravajn dokumentojn. Kaj ili akceptas tion kun intereso. Bildojn, filmojn, ni nun skanas ekzemple diapositivojn, eĉ tion ili prenas. Kaj ni laboras principe pri tio transdoni klubon esperantista al arkivejo. Kaj restos tiam la biblioteko. La fizika biblioteko, kiu laŭ mi havas valoron. Kaj tio estas mia ĉefa zorgo, kiel transdoni ĝin al la estonteco. Kiam la intereso pri Esperanto espereble estos pli granda en la socio. Sed apude ni kompreneble havas nian normalan aktivecon, ni invitas al kurso, ni havas nian programon, ni informas pri Esperanto kiel antaŭe. Ĉu ankaŭ vi akceptas gastojn? Yes. Vizitas aliajn lokojn por prelegi pri Malmo kaj via vivo? Mi ne tiel multe prelegas, sed ni volonte akceptas gastojn kaj ni ricevis gaston el Brazilo antaŭ du semajnoj. Just tio estas unu el la plej gravaj aferoj, ke oni havu la homajn kontaktojn laŭ mi. Kaj kiel estas kun la sveda junularo kaj ĝia interesiĝo pri la lingvo? Estas interesiĝo fakte, kaj ni en la pasko gejunuloj el Svedio kaj Danlando ĉefe renkontiĝis dum kelkaj tagoj en Malmö. Kaj mi povis montri al ili la klubon kaj mi kaptis okazon foti ilin en la klubejo. Kaj ili interesiĝis pri la fakto ke ni havas tian bibliotekon. Ĉu estas multaj esperantistoj en Malmö? Kiuj aktivas, kiuj renkontiĝas, ĉar en ĉiu loko estas esperantistoj kiuj ne emas. Regule venas eble ok. Kiel al multaj aliaj lokoj. Povus veni pli da homoj, sed eble parte ni mem kulpas pri tio. Sed mi havas ankaŭ ideon, ke la afero pri membreco estas kaj bona kaj malbona. Ĉar ne ĉiuj homoj volas membriĝi. Ekzistas esperantistoj en Malmö, kiu neniam vizitis la klubon. Kaj tio ne estas nia intereso. Ĝis nun ni postulis kotizon, por ke oni venu kaj ricevu la gazeton. Tial mi nomas la klubon Esperanto-centro, kaj mi sendas al interesitoj unu paĝan folion kun ĝeneralaj informoj pri nia ekzisto, pri la biblioteko, pri ebleco por prelegoj kaj kursoj kaj tio. Por atingi tiujn homojn, kiuj lernis Esperanton, sed pro iu kialo ne volas membriĝi. Laŭ mia opinio, homoj ne volonte surprena sur sin respondetsoin. Oni ne volas esti sekretario kaj skribi protokolojn ekzemple. Oni ne volas respondetsi pri la caso kaj librotenado kaj bankaffär. Almena ne same killen pasinta tempo. Kaj se iu surprena sur sin tiun taskon, ofte ili faras tion sufiĉe fuŝe. Do mia penso estas ke la movado bezonas organizon, kiu representas Esperanton juran personon, kiu povas subskribi inte konsenton kaj tipo. Sed ĝi estu tutlanda. Kaj tiu organizo havu en ĉiuj eblaj lokoj, urboj kaj tipo, grupojn, kiu estas ligitaj rekte al la landa asocio. La grupo ne havu juran organizon por vivteni per laboroj, kiun estas tre malfacile trovi homojn kiuj Yes, mi volonte faras tion. Bone, sed ankaŭ mi aŭdas, ke vi havas tiun tre interesan koncepton. Do, savi tion, kio estas savebla. Kontakti koncernajn instancojn, publikajn, kiuj estas por ni garantio. No, signifa garantio, eble ne 100%, ĉu ne? Ke tio, kio estis kolektita, kio meritas la memoron de la movado, bone loka, sed poste tio estas la memoro de ni ĉiuj, de nia tuta Esperanto-komunumo. Konserviĝu.
Do tio estas tre grava afero kaj mi deziras multajn sukcesojn al vi, sed ja mi ankaŭ ŝatus demandi vin. Kelkfoje mi renkontis vin kun via filino. Ĉu via filino parolas Esperanton? Mi havas tri infanojn kaj ĉiuj tri parolas Esperanton. Ĉu estas denaskuloj? Yes. Ili parolas svede, Esperante kaj hungare. Bele. Kaj kiel estas ĝuste? En la familio vi daŭre uzas Esperanton? Esperanto funkcias, sed mi mem neniam parolis Esperanton kun la infano. Mi ĉiam parolis nur sveda lili. Kaj la patrino parolis Esperanton kiam mi estis hejme, kaj la hungaran kiam mi estis en laborejo aŭ for. Tiu situacio. Do mi tre escepte parolas Esperanton kun infano. Nur se hazarde estas aliaj esperantistoj apude, ĉu ne? Kaj kiel estas kun la infanoj mem? Ĉu ili flegas sian esperantistecon, ĉu uzas la lingvon, aŭ simple tio estis lingvo ligita kun la familia hejmo, sed ili ne plu portas tion, ne identiĝas? Neniu membriĝis en la klubo, sed mia filo lastatempe multe laboris, ĉar li spertas pri aferoj rilate komputiloj kaj la reton. Då li multe laboris pri tio en igi la klubon en socia medion. Li multe okupiris pri tio. Kreis pli bonan hejmpaĝon, kie ni povas fari reklamon, kie ni povas aĉeti programon pri malmultekoste kaj tie plu. Mia plej aĝa filino, ŝi volonte aperas por paroli pri Esperanto, ekzemple, kaj ŝiaj spertoj. La pli juna, ŝi uzas nur Esperanton, kiel ajn lingvon laŭ mi. Se tamen du almenaŭ estas enplektitaj en la Esperanto-komunumon, en la vivon de la Esperanto-komunumo tiel aŭ aliel, ĉu ne? Jes, kaj se mi demandas mian plej junan filon, Nora ŝi nomiĝas, se ŝi volas veni al iu kongreso kaj se mi pagos tion. Kaj ŝi havas tempon kaj tio, ŝi supozeble diros ke jes. Sed neniam logis ilin da klupa vivo. Ili vidis tie ĉefe pensiulojn kaj kiam ili kreskis do. No, eble tio estas tiu junula rigardo, ĉar kiam mi venis la unuan fojon al la klubo, bonŝance kun kolegino pli malpli samaĝa kiel mi, do estis tiu kunulino, ĉiuj aliaj estis multe pli aĝaj. Sed la etoso estis tiom ĉarma tiutempe, kiam mi estis ĝuste junulino, ke tio plaĉis al mi, kaj mi tre relative longe partoprenis tiun kluban vivon. Ĉu mi rajtas aldoni unu aferon? Yes. Vi diris, ke oni konservu la havaĵon de la klubo, kaj kompreneble estas risko, ke tio malaperas. Ankaŭ ĉe arkivejo, mi pensas, ĉu ne? Ili ne povas ŝpari tion, mi supozas. Ni fakte fotas kaj skanas ĉion, kion ni donas al ili. Unu tio estas grandega laboro. Sed ni havas en komputilo ĉion, kion ni donis al ili. Estas kvazaŭ kopiaĵo de tio, kio estas deponita. Ili havas la fizikajn objektojn, ni havas por komputila rigardo la materialon. Ĉu tiu laboro kaj tiu arkivado, tiu penado havas iun ligon kun la funkciado de via federacio, de via asocio, tegmenta organizo? Jes, pri ĝi zorgas aliaj homoj. Mia respondeco estas la klubo, kaj tio estas sufiĉe granda laboro, kie ni faras tion. Sed pri la federacio, ĉiuj esperantistoj en lando devus koncentriĝi pri tio krei bonan landan asocion laŭ mi, ĉar tio estos kio restos espereble en la estonteco el organizoj en iu lando, en la landoj. Estas belaj vortoj kaj mi ŝatus trakti ilin kiel mesaĝon por aliaj landoj kaj por eventualaj asocioj aŭ federacioj. Koran dankon pro la renkontiĝo. Per la antaŭmikrofona renkontiĝo kun konata sveda esperantisto, aktivulo de la Esperanto-movado en Malmö, Sven Svenonius,
finiras nia vendreda Esperanto elsendo el Varsovio. Con plezuro mi legos viajn opiniojn kaj rimarkojn, gesinjoroj, pri nia laboro. Kun anticipa dankemo, ni atendas vian subtenon de nia por la Esperanto-komunuma laboro ĉe nia UEA-konto Vars-Strekoto.